שוין קיין עין הרע 35 יאר נאכאנאנד פארן זיך אהער אין די ווילדע אקערן צפון קאראליינא צונויף די אינסטיטוטניקעס, ווי מען רופט די געסט פונעם שארלאט אידיש אינסטיטוט, אלע פאראייניגט זיי איין געפיל, די ליבע צום מאמע לשון. במשך פון פיר טעג, פונעם פופצעטן ביזן אכצעטן אויגוסט, האבן דא באלעבאטעוועט אן ערך הונדערט מענטשן, געקומען פון פארשידענע שטעט אין די פאראייניגטע שטאטן, ווי אויך פון מעקסיקע, אורוגוויי און ארגענטינע. ווי יעדעס יאר האבן דעם עולם באגריסט די פיאנירן פון דעם אינסטיטוט אין שארלאט, אברהם לוסקי און ביילע פראנסקי. געערטער עולם, ס'איז פאר מיר א גרויס כבוד און פארגעניגן צו אפיציעל דערעפענען די אקטיוויטעטן פון דעם היי-יאריגן אינסטיטוט 35 יאר. בײַ טאָג, בײַ נאַכט, אָ, טראַכט איך, טאַטעלע, פֿון דיר, צי איך עס, צי איך שלאָף, אָ, שטייסטו פֿאַר די אויגן מיר, אוי, געוואַלד! דעם עולם איז שווער געווען איינצוזיצן אויף אן ארט, האבן זיי זיך א לאז געטאן אין א פרייליכן קאראהאד. פאר די וואס האבן ליב א בלעטער צו טאן דעם פארווערטס, האט זיך געפונען א שטיל ווינקעלע. אומרואיג הויך אויף לוויות גיין. אן אפרו גייען מיר און קלאפן, און עס האט ניט באוויזן אונז אריינצוכאפן דער תליון אין זיין רויבער זאק. איצט גייען מיר, מיר גייען צו אים און זאל יעדער הערן די טריט וואס גייען ווי דער פלוס פון טרערן, די טריט וואס קלאפן אויס דעם פסק, און הערט, און הערט ווער עס וועט אמאל נישט וועלן הערן, אונזער גיין דורכן טויטן שוועל, איצט הערט שטאט אויס און שטאט איין, מיר גייען טויטע רויבחיל פון א לעבן, אבער מיר וועלן קיינמאל אייך קיין רו נישט געבן. דער גלאק קלינגט דא אויך אויף אידיש. ער גיט יעדן צו וויסן אז אין קמח אין תורה, אנדערש געזאגט, מען דארף עסן קינדערלעך. נאך א זאטן מיטאג קלייבט יעדער זיך אויס מיט וואס זיך צו פארוויילן, אבער אין אזא שיין ווינקעלע איז דאס בעסטע צו מאכן א שפאציר איבערן וואלד. צו דערציילן אויף איין פוס וועגן דעם שארלאט אידיש אינסטיטוט, האב איך געבעטן אברהם לוסקי וואס איז געשטאנען ביים וויגעלע פון דער ארגאניזאציע. דער אינסטיטוט איז אונזער הויפט איין יאריגער, מיר האבן דאס אנגעפאנגען מיט ערגע 48 יאר צוריק מיט בני בני, ווען מיר זענען דא געקומען מיט דריי אין דעם יאר 65, 1965. שפעטער האט ביילא פראנסקי געבעטן דעם באלעבאס פון ווילדע אקערן צי זי קען שאפן א אידישן אינסטיטוט, און איידי בלומענטאל האט איינגעשטימט אז ער וועל דאס שטיצן. ליידער האט ער קיינמאל נישט געזען דעם ערשטן אינסטיטוט ווייל יענעם יאר איז ער געשטארבן, אבער זיין משפחה, זיין ברודער חיים בלומענטאל און זיינע און יעצט די קינדער, ווייל ער אויכעט עליו השלום איז אוועקגעגאנגען אויף יענע זייט פון די גראזן, אבער זיי זענען געוועזן די וואס האבן אונז געגעבן די שטיצע צו אנפאנגען. און ווער קומט בדרך כלל אין דער פראגראם? דא אין אידישער אינסטיטוט? זיי קומען פון גאנץ אמעריקע און אפילו פון אויסלאנד. מענטשן רופן מיר פון אורוגוויי, פון ארגענטינע, און זיי בעטן מיר אז איך זאל שטענדיג לאזן א צימער פאר זיי, ווייל זיי וועלן קומען. און מיר האבן דא בלויז פאר 110 מענטשן, דאס איז אווער מאקסימום דא. אבער אומגעפער איז דא האבן מיר קארגע 100 יעדן יאר, ווייל א גרויסן טייל, א גרויסע פראצענטל פון אונזער באפעלקערונג איז זענען שוין עלטערע מענטשן. און ווער איז די וואס גרייטן צו דאס? גרייטן צו דעם קאמיטעט וואס איר האט דא זיך באקענט מיט דעם. מיר האבן א מיר האבן א פינף פינף פארשידענע הויפט קאמיטעטן. איינער איז טראנספארט, די צווייטע איז פראפאגאנדע, די דריטע איז די די ליטערארישע וואס זיי גרייטן צו די פראגראמען. מיר האבן א קאמיטעט וואס גיבט זיך אפ מיט די רעליגיעזע, ווייל א טייל פון די אידן וואס קומען ווילן מיר זיי, ווי מען זאגט, גיבן די געלעגנהייט אז זיי זאלן קענען טאקע זיך אויסלעבן ווי זיי דארפן לעבן. און דאס איז דאס, מיר האבן פינף, אבאוט פיר פינף קאמיטעטן, 10 מענטשן אין אונזער קאמיטע, אבער זייער זייער איבערגעגעבענע מענטשן. און וואס שייך מיט מער אינגערן דור, איר האט געפריווט זיי צוציען? מיר מיר האבן מיר ברענגען און געגעבן שטענדיג סטיפענדיעס פאר סטודענטן. ווען מיר ווען מיר האבן דא געהאט אלס א ביישפיל מרים שמולעוויטש האפמאן האט זי געבראכט מיט איר צוויי דריי סטודענטן. ווען מיר האבן געבראכט דא חנה פעלץ האט זי געבראכט פון פילאדעלפיע אפאר סטודענטן. אבער ס'איז אויפן שפיץ פינגער, דריי טעג, וואס קען מען אסאך אויפטון מיט קינדער דריי טעג, אבער די דריי פיר טעג בלייבט איינגעקריצט אין זייערע מוחות. א דאנק. וואו האט איר געזען א געבורטסטאג אן א יום טוב'דיגן טארט? מיט דעם טארט האט זיך געקוויקט יעדער גאסט. ער איז געווען געשמאק און בא'טעמ'ט ווי אידיש אליין. קומט אין שארלאט אידיש אינסטיטוט איבער א יאר, וועט איר זיך אליין איבערצייגן אז איך זאג נישט קיין ליגן.